Bien-aimés, Bana bakaji, nous sommes plus de deux. Tudi bikala batamba babidi. Nous sommes plus de trois. Tudi bikala batamba basatu. Le Seigneur est au milieu de nous. Mukalenga udi muikala munkatshi mwetu. Nous sommes Tudi bikala mu disua diende dipuangana. et il va nous parler. Yeye naye kutwa. Alléluia. Amena. Oui, mes bien-aimés. Bulelela bana bakaji. Le Dieu là, Nzambi awu. il n'a pas changé. Mushintuluka nansha. Il est le même hier, Muikala umakelela. aujourd'hui, Lelo. toujours. Bua kashidi ne tshiendelela. Son nom, Dina dienda. c'est le Seigneur Jésus-Christ. Muka dina dienda mukalenge wetu Yesu Kristo. Amen. Amena. Bien-aimés. Bana bakaji. Et j'ai trouvé un Jésus. Ça peut aller? Ok. Bien-aimés, mettez-vous debout. Banangi bantu bakwimana kulu. De quitter la maison. Mukanu kulubanza kweba. Jusque dans ce lieu, Mwabeu. c'est la grâce de Dieu. Kikala ngasa wa Nzambi. Mwabeu. Le souffle de vie que nous avons, Kapela kamwe katulibikana kwa. c'est la grâce de Dieu. Kikala ngasa wa Nzambi. Bien-aimés, Bana bakaji. nous devons le louer, Tunyi cha kumutumbisha. nous devons l'exalter, Cha kumusashika. nous devons le glorifier, Cha kumutumbisha. nous devons l'aimer Tunyi cha kumunanga. de tout notre cœur, Muchi wetu de toute wosu notre âme, Ni anyi mwetu Yesu mushima. de toute notre force, Bukole bwetu de bonso. toute notre pensée. Imeshe tuwonso. Il mérite toute nos louanges. Ye ya mukumbe na masanga yetu. Amena. Amen. Amen. Amena. Que notre Dieu soit loué. Nzambi wetu atumbishibwe. Oui, veuillez honorer la lecture de la parole. Kwa ilumu kujiba jaji jansi. Amen. Amena. Les morts ne peuvent jamais louer le Seigneur. Bafu kabena mwa mutumbishi mukalenga nansha. Amen. Amena. Là où il y a les âmes vivantes, Mwabujikali misuki mikali ni moyo. ce sont elles qui louent le Seigneur. Tumene babikali batumbishi mukali. Mais bien aimés, Bana bakaji. lorsque nous venons ici, Batulwale mwabeo. nous ne sommes pas au cimetière. Katene bikala mukite nansha. Amen. Amena. Oui, nous continuons avec notre sujet. Tututunuka chebalu chetu. Oui, ce soir, Dilolweji. nous lisons Matthieu 22. Tutubala mukanda wa Matayi Nous lisons au nom du Seigneur Jésus-Christ. Tutubala mujina ja mukali wetu Yesu Kristo. Jésus prit la parole et leur parla de nouveau en parabole. Yesu kwangutululele chiyi kubakula pashishe munsu mwino. Il dit, Wamba le royaume des cieux ressemble à un roi qui fit des noces pour son fils. Bukalenga bwa mujulu buji bwikala bufanana ni mfumu wakenza mabikila bwa mwanene muluma. Amen. Amena. Vraiment. Kulelela. Il continue, il dit, Ujo tunuku wamba. il envoya ses serviteurs appeler ceux qui étaient invités. Wakatuma bene muji mupenda bwa buli kubikila aba bonso bubikala babikijibwa muji festo. Mais Kachi ils ne voulurent pas venir. kachi bavubikala babikila kabako sanka bwa kulona sha. Mais vous, vous êtes un peuple heureux. Kachi noni bikala chisaba cha jakalenga. Est-ce que vous êtes ici? Muji bikala mwabewa. Vous êtes un peuple heureux, Muji bikala chisaba cha jakalenga. un peuple privilégié. Chisaba chikachipete jesa. Puisque vous avez répondu à l'invitation de la parole. Bwana kuikwanda muna kuchibikile ya jija nzambi. Amen. Amena. Et le Seigneur va vous bénir richement. Mukalenga na ikulibene shipanshika. Acceptez toutes les bénédictions de la part du Seigneur. Itabusha beneshe wonso ajafumina. Alléluia. Amena. Ils ne voulurent pas venir. Chisaba kachakashika kulonanshi. Il envoya encore d'autres serviteurs Wakutumupashisha bene mujunga kwawo. avec cet ordre. Ni bulonga mebu. Dites aux invités, Ambila pata jwabikijibwa. j'ai préparé mon festin, Mema jimulongo la jifesto janyi. mes bœufs, Nyama yanyi ya ng'omba. mes bêtes grasses Ni nyama sont tuées, tout est prêt, venez aux noces. ah, nyama yanyi mimpa ya mafuta mishiwibwa bwa kuja mu jifesto. Mais eux, négligeant l'invitation, s'en allèrent l'un à son champ, un autre à ses affaires. Muntu yonso ubupikala bapikila muntu yonso wakajombola ni muntu yonso vumwikala ujituma ewi kubujimi bwenda ewi mutangila kumijumu yende ya mishinga. Les autres s'emparèrent des serviteurs, les maltraitèrent et les tuèrent. Ni bashisha bakakwabo bene mujumu bakakwata bene mujumu ni kubashipa ni bobo kubanyoka. À cette nouvelle, Kubwalwebu le roi s'est mis en colère. bashisha mubwalwebu mfumu wakafike chinshi bikola. Il envoya ses troupes Wakatuma musumbu wenu wa pantu. et mourirent tous ces meurtriers et brûla les villes. Bwa kuyikushipa bene bantu bonso bantombweshapo ni bashisha kubashipa ni kuyikosha kabiji chimenga. Alors il dit à ses serviteurs, Bashisha jwamile bene mujumu benda. les noces sont prêtes, Ah, jija jama babanshi jikale pabwivi. mais les invités n'en étaient pas dignes. Kaji babikila kabikala bakumbane na sha. Oui, que ce ne soit pas le cas pour nous. Kabi kaji chilumbu mujibu wetu twetu na sha. Nous, nous sommes dignes. Twetu jibikala bakumbana. Amen. Amena. Allez donc dans les carrefours, Yayi mu misesu pamasango manena. invitez aux noces tout ce que vous trouverez. Yayi mubikila bantu bonso muji banshi jaji festo aba bonso banikale mwakweta. Ces serviteurs s'en allèrent Bene mujimu abo bakaya sur les routes. munjila. Ils rassemblèrent tous ceux qu'ils trouvèrent, Bakayi kusangisha bantu bonso bakayi bukupeta. mauvais Bantu babi et bons. ni bantu bimpa. Et la salle des noces Ni chipambalu cha jibanshi. fut remplie d'invités. Chakuwushibwa tenta ni babikila. Amen. Amena. Oui, mes bien-aimés, Bana bakashi. juste un petit cantique. Anu musambu mwa. Chacun de nous Yonso wa kutudi va prier le Seigneur. Nayi kulomba mukalenga. Amen. Amena. Jésus revient. Alléluia. Jésus revient. Alléluia. Jésus revient. Alléluia. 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 Prions le Seigneur. Tusambila bonso mukalenga. Ele twasakidile. Nzambi tatu wetu mufuki wa julu ni wa buloba we mufuki wa byonso bitu tutumwana ni bitu tikatuitumwana batuenda wa mukalenga Yesu Kristo ni tatu wetu mukalenga tudi bano jino lweji wani we wakule netu mushino wa chicheba mukalenga utusonga ni chicheba mukalenga utusulula ni chicheba mukalenga utuhikula ni chicheba utufwisha bachishila ni chicheba chichebeji yeta mwaba wa kumpala munda mwa umwe ni umwa tudi baso kwikala babaji bikala bakumbana bafanangana ni lumu lwimpala wa mujulu chikonduka chena kukukabijito. Merci Seigneur, muji mumanye kubangisha tunguluka tunguluka netu kushikisha netu babeji ubondo mujina ja mukalenga Yesu Kristo baji bachubukila hashi mujilo lwenu bimana kulu mujina ja mukalenga Yesu Kristo mpofu iyo kangule mesu imwani mujina ja mukalenga Yesu Kristo tuma batu twakula mujina ja mukalenga Yesu Kristo iyeji sulula jikula umwe ni umu Tout est mujina ja mukalenga Au wetu nom de Yesu Kristo. Jésus-Christ. Amen. Amen. Oui, mes bien-aimés, Bana priez pour bakaji maître. nudi mua kusomba. Oui, merci beaucoup. Twasakile bya bunyi. Le Seigneur est merveilleux. Mukalenga udi muikale mwimpe mushema. Amen. Amena. Pendant ce temps ici, Mu tshikondo etshi où la Bible dit, tshidi Biblia muikale wamba. Laissez-moi vous lire Lekela inu bajila. Là-bas dans 1 Jean 5, Wakwa mu Yohana wakamwa chapitre 5. Verset 19. Verse wenda wa 17. Nous savons que nous sommes de Dieu. Tudi bamanyi bimpa tudi bikala ba Nzambi. Mais je n'entends rien. Tshena ngumvu amene yenu nansha. Oh là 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 là. Nous reprenons la lecture. Tudi bikala twambulule tshibala. Nous savons que nous sommes de Dieu. Tudi bamanyi bimpa tudi bikala ba Nzambi. Nous lui appartenons. Tudi bikala benda. Amen. Amena. Quand nous lui appartenons, Tudi bikala benda. C'est par la nouvelle naissance. Anu kutile jibwa dia Il tshakabidi. est notre nouveau parent. Udi mwikala tatu wetu mupya mupya. Amen. Amena. Tu dois prier jour et nuit. Udi ni tshakusambila butuku ni munya. Seigneur, je suis de toi. Mukalenga ndi weba. Je t'appartiens entièrement. Ndi weba mukabushima. Je suis à Ndi toi. weba wewa. Aide-moi Kwatshisha. Que je ne puisse pas rater l'enlèvement. Mema chikupanga jambo ibwe nasha. Mpangile mahali makobwa mu Que je puisse rater d'autres choses de ce monde. kinyuma mwimpe. Et je ne puisse pas rater je ne puisse pas rater l'enlèvement non plus. 1 Jean 5, 19 dit, Yona chapitre Yona wakamwa chapitre 5 Nous verse wa 17. savons que nous sommes de Dieu Tudi manye bimpa tudi bikala ba Nzambi. Et que le monde entier Ni bulobo bushima mukabushima. Est sous la puissance du malin. Ah, bulobo bushima budi bwikala mwishi mwa bukokeshi bwa mwene lukune diabolo. Mais nous, nous sommes de Dieu. Kadi te tudi bikala ba Nzambi. Amen. Amena. Nous sommes dans ce monde, Tudi bikala mu bulobo emu. Mais nous ne sommes pas de ce Kadi monde. katene bikala bantu ba pa bulobo abo nasha. Nous sommes un peuple différent des autres peuples. Tudi bikala chisamba chishila chisamba chikwabo. Alléluia. Amena. Oui, mes bien-aimés. O bana bakashi. Je vais maintenant vous faire un petit rappel. Ni kutwa champinga bwa kunuvuluisha binga kuvuluisha. Hier, je n'ai pas pu vous faire ce que j'avais prévu. Makelela chivu muya kwenzu kwa kwa kula bimfunji nkunwambile Oui, nasha. juste un petit rappel. Ani chivuluishi chikesa. Puisque le peuple de Dieu Bwa chisamba cha Nzambi. Doit se connaître Chisamba cha chincha kujimanya. qui il est. Chisamba mene chiji mushindu kai. Quelle responsabilité a-t-il devant son Dieu? Ah, bushindu kai bukomekela buji na bukumpala kwa Nzambi. Qu'est-ce que Dieu lui exige? Nzambi udi ukulomba tshinyi? Lorsque tu te connais, Padi wewe mujimanya, tu ne peux pas vivre n'importe comment. Wene mua kuikala ni nsombedi udi Tu ne ujinga peux nansha. pas marcher n'importe comment. Mua kuikala wende mushindu udi Tu ne musunana. peux pas parler n'importe Wene comment. mua kuakula mushindu udi bakua bakule nansha. Amen. Amena. Nous lisons dans Romains chapitre 1, Tutubala mukanda wa Lomo chapitre wa kumujilu. Verset 7. Mukanda wa Lomo chapitre wenda wa kumujilu mfensa wenda wa mwanda muteketa. Peuple de Dieu, vous êtes ici. Chisamba cha Nzambi nudi muaba ewu. La Bible dit Biblia udi muikala wamba. À tous ceux qui sont à Rome. Aba bonso badi bikala ku Lomo. On peut dire ce soir à tous ceux qui sont dans la ville de Tshikapa. Tudi mua kuamba dilolo edi aba bonso badi bikala mu tshimenga tshia Tshikapa. À tous les peuples de Dieu de la province de Kasaï. Bua tshisamba tshionso tshidi tshisombela musoko mujima wa Kasai. Appelés à être saints. Tshisamba etshi bikidibua tshia tshikale tshia tshijila. Appelés à être saints. Tshisamba etshi bikidibua bua tshikale tshia tshijila. C'est-à-dire, Buena kuamba, vous êtes appelés à vivre une vie agréable au Seigneur. Udi muenzejibua bua kuikala utwala nsombedi udi muikala ulengelela mukalenga. Amener une vie digne de l'évangile. Muikala utwala nsombedi muikala upetangana ne lumu luimpa. Alléluia. Amena. Oui, mes bien-aimés. O bana bakaji. Que la grâce. Ngasa. Est-ce que vous êtes ici? Udi bwai. Que la grâce Ngasa. Et la paix Ni ditalala. Vous soient données de la part de Dieu, notre Père et du Seigneur Jésus-Christ. Bikale binupeshibwa kudi Nzambi tatu mukalenga wetu Yesu Kristo. Amen. Amena. Ngasa. La grâce Ni ditalala. Et la paix. Kinuheshibwa. Que cela vous soit octroyé. Kifuma kudi Nzambi tatu. Que cela vienne de la part de notre Père Dieu et notre Seigneur Jésus-Christ. Mes bien-aimés. Bana bakaji. La grâce. Ngasa. Oh, vraiment le temps file. Tshikondo tshibikola. Et la paix. Udi muikale ditalala. Kapena mua kuangata ngasa ni ditalala. Uheshe udi kutumine udi wamba Branham ni Nzambi wenda to. On ne peut pas octroyer la grâce ainsi que la paix à celui donc qui est en train de dire à Branham que Branham est Dieu non plus. Est-ce que vous êtes ici? Udi bwai. Oh, Branham notre absolu. Oh Branham cheminu chetu. Non. To kabiene nankuna sha. On ne peut pas les appeler saints. Kabene makwa bikila bachishile na sha. Un saint, Muntu musantu. C'est celui qui écoute la parole véritable du Seigneur. Nye udi mwikala utele jija Nzambi Vous jishwa êtes shwala. sanctifié par la vérité. Udi mwikala muvushi bwa chishila Et la kuchilela. parole de Dieu est la vérité. Jija Nzambi chikala bulelela. C'est à vous Nkuju wewa. Que la grâce et la paix ont été données. Kuti ngasa ni chitala jika jipeshibwa. Et si vous acceptez cette grâce-là, We mwita bushanga sawu. Toutes les bénédictions sont pour vous. Apo mabenesho wonso atimika leba. Amen. Amena. Oui, Bulelela. mes bien-aimés, Bana bakashi. Nous sommes toujours dans notre sujet. Tujibika anu mutu twajisha. Votre vie est-elle digne de l'évangile? Sombeji weba jumika lupeta lumu lupai. La parole de Dieu nous a été lue. Jija Nzambi jika jituba jibwa. Nous avons entendu Toko ikutelesha. Comment tous ces gens à travers tous les âges passés. Bantu bonso abi bitabila mu bikondo byonso bya kupita. L'invitation de la parole a été donnée. Kabejika jibikilika jija Nzambi kafeshibwa. Ils ont présenté toujours les excuses. Bonso babubikala bajibingisha bikala Ils befuka. n'ont pas reconnu les jours de leur visitation. Bobu kimba ikushungulula jitukuja jukumujibwe nasha. Ils ont maltraité les prophètes de Dieu. Bakuya ku kwamba baprofete kubamba mene wonso avakumbana. Ils l'ont tué. Bakubashipa. Ils l'ont lapidé. Bakuyikubasama Le Seigneur Jésus-Christ, Mukalenga Yesu Kristo. Parmi eux, Munkachi mwabo. Ils l'ont traité de tous les maux. Bakai kwamba baprofete kumene wonso avakengejibwa. Christ parmi eux, Kristo munkachi mwabo. Ils l'ont traité de tous les maux. Bakuyikumwamba kumyaku yonso kumbena. Ils sont allés plus loin, Bakuyitinukula. Dire à Pilate, Kwambile Pilato. Crucifie-les. Mupopele kumuchimuchamakana. Donc pour eux, Bwa bubobo. Cet homme de Jésus Muntu Yesu. Avait tort. Uvumwe muntu Yesu vunichilema. Il fallait le condamner. Ivubishingile bayikumubisha. Et ils ont déclaré Bo bakuyikusha jikubatoka. Que son sang Ashenda. Retombe sur nous Bashenda tukuyipa twetu. Et sur nos enfants. Bashindwa bana betu. Bien-aimés, Bana bakashi. Ça leur coûte jusqu'au jour d'aujourd'hui. Ni. Bwalu ebu buvu bayikushadika mbikala basuna lelu. Nous avons lu Luc 13, Tubabala mukanda wa Luka chapitre 13. Luc 19. Luka chapitre 19. Comment le Seigneur entend comme il a pleuré. Mushindu uvu mukalenga yetu wetu Yesu Kristu muji muntu wakayikujila C'est Jérusalem. pa Yerusalema. Oui, mes bien-aimés. Obana bakashi. Pourquoi l'homme présente les excuses? Wachingani muntu tumika lufile tubingila. L'homme n'aime pas la vie de sainteté. Muntu ki mushinga nsomi yochishile nasha. L'homme n'aime pas la parole de Dieu. Muntu ki munda njija nzambi nasha. L'homme préfère vivre loin de la face du Seigneur. Muntu ushinga bwa ikala kula kumpala wa mukalenga. L'homme préfère être plongé dans ses coutumes. Muntu ushinga bwa ikala musomba tenta mubika jili bya kwabu. L'homme préfère être plongé dans la mondanité. Muntu ushinga bwa ikala musomba mulosi lwa chikwapanu. Amen. Amena. Vivre comme il veut. Wikale ni moyi wikale uwenze mali mushindu jimuswa. Mais Kaji nous, nous vivons pour le Seigneur kaji Jésus-Christ. twikale ni moyi bwa mukale wetu Yesu Kristo. Vous êtes ici? Mujapani. Umwana mwana etu ni mwabaka jwabele mulala tulu katwena ni byata mwabe uto. Tu vois notre sœur ainsi que notre frère en train de somnoler. On n'a pas de natte pour l'étaler non Les plus. diacres n'ont pas de natte ici pour Ah, vous bala donner. bika bele bika le ni byatu bya kubeshwa ulala nasha. Tu ne peux pas quitter la maison, Kwenu makumbuko kulubanza lwepo. peut-être en train de transpirer en cours de Ayi route. mwikala bisulu bya bunyi mu mubiji weba. Et tu arrives ici, Ufika mwabeu. tu commences à dormir. Ubangisha kulala. Non, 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 non. To. Il y a quelque chose qui cloche. Kujibwalu ikabwene bwene pipu Oui, mwe. mes bien-aimés. Bana bakashi. L'homme ne veut pas vivre dans la sainteté. Muntu ki mushingo kwikala nsombe jwa chishi nasha. Oui, nous avons montré la vie digne de l'évangile. To kuleja patoka nsombe jumika lupeta lumulupa. C'est une vie chrétienne, Nsombe jwa chena Kristo. une vie de consécration Nsombe totale. bi wa muntu jilambulo kujimukalenga. Amen. Amena. Une vie conforme à la parole de Dieu. Nsombe jumika lupetanga ni njija nsambi. Nous avons lu ce que nous avons lu To kuyikubala bitu kubala. et il y en avait encore beaucoup. Kuvugikala bya bunyi. On courait derrière la mort. Kuvugikala tutangila mujiba. Oui, mes bien-aimés. Obana bakashi. Lorsque vous menez une vie indigne à la parole de Dieu, Padi wewe utwala nsombe jika lupetanga ni njija nsambi. vous vous éloignez de plus en plus de la face du Seigneur. Uju mwikala wuya kula kula ni mpala wa nsambi. Bien-aimés frères, Bana bakashi. bien-aimés sœurs, Bana bakashi. peut-être tu as déjà abandonné ton Dieu sans que tu le saches. Pakuka mani kulekela nsambi wewe kuimumanya. Amen. Amena. Oui, mes bien-aimés. Obana bakashi. La Bible dit Biblia uju mwikala wamba. dans Psaume, Mukanda wa musambu. lisons Psaume ce chapitre 73. Tubala mukanda wa musambu 93. Vraiment, que le Seigneur nous assiste. Mukalenga nsambi atukwachisha. Oui, il faut toujours surveiller, bien-aimé, quand vous. Ishinga kukontonona jibe Johnson munangibwa. Psaume chapitre 73. Mukanda wa musambu 93. Verset 24 à 28. Verse wenda 29 28. Tu abandonnes le Seigneur, tu vis comme tu veux We mwikala utwala nsombe jimuji muswa. et tu es à l'aise. Uji munene uji mujikajila. Non, bien-aimé. To bana bakashi. Sache que le Seigneur va te poursuivre. Manyi bibi ni mukalenga na kulonda. Ah, il ne te laissera pas tranquille. Ye kaba kukulekela we lutulu nashi. Dans les années passées à Kinshasa, Mu bijumbi bya kupinduselwa Kinshasa. j'ai connu un jeune frère qui me fréquentait beaucoup. Ivumu ikumanya mwane twabalu mwikala untanchili misango yonso. Un frère assidu au culte. Mwane twabalu mwikala lukunukunu mu ntempelo. Un moment là, il y a eu un problème au niveau de la famille Ah, muchikono kampanda bwali bwakuendeka muchiku. avec sa maman Alec. Ni mamwende mwakunye. C'était une occasion de chute pour lui Kuchikala chene bwali cha chubula bwenda. d'abandonner même la parole de Dieu. Bwakuikulekele tinjija Il nsambi. a commencé à traverser Brazza nuitamment sur la pirogue Apu uyikusabuka Brazza mu bwatu imutaleja mwa. et pour aller vendre quoi? Bwakuyikufana chingai. Des films pornographiques, Bwakuyikufana binjijimbi bya jangatanja bali munbakaji. Les abominations, Bintu byonoka, byonoka. les choses horribles. Malu a byonoka. Vous savez ce qui lui était arrivé? Umacha kamufikile. Ils ont pris la pirogue la nuit, Wakangata bwatu butuku. ils ont commencé à naviguer. Bagwakubangisha kupo bwatu. Arrivé quelque part, Baba kampanda. jibungi jinena jibwikile mwendeshi wa bwatu. Directement. Une nuée Ini niwe ou bien des neiges. Mabunyi kampanda kukwata muntu. Ont embrouillé le monsieur qui conduisait la pirogue. Akukwate jaka mwa nyanu vumika no Il a perdu tous les contrôles. Wakupanga mushiro kukontonona. Tout droit dans le tourbillon. Tshiakamwa anu mu mwabuvu mayi mikala mavuala bulu. On soulève la pirogue. Babandishe bwatu mulu. Le premier qui tombe, Wakumpala umata. c'est le frère Patou. Mwane twabeno Patou kulukuma. Jusqu'au jour d'aujourd'hui, Tini dituku dia on lelu. n'a même pas retrouvé son corps. Kabayi kaba tubayi kupete mubidi wende nansha. Amen. Amena. Ceux qui abandonnent le Seigneur, Badi bikale balekela mukalenga. vraiment c'est un problème. Bidi bikale bikola. Que la Bible nous parle. Biblia ikutwakwila. Psaume 73, verset 24 jusqu'à 28. Mukanda wa musambu 63 kubangila ku mvesa wa 29. Tu me conduiras par ton conseil. Wewe anu yikundombola mu mubelu weba. Tu me recevras dans la gloire. Wewe anu yikungakijila mu butumbi bweba. Quel autre ai-je au ciel que toi? Kwanganyi mukwabu kunju mwaku yapikala kunju wewe anu kujulu. Quel autre ai-je au ciel que toi? Kwanganyi mukwabu kujulu. Unjilenda mujulu. Anu wewe. Oui. Ok. Oui. Nous continuons. Tutu kunjibala. Et sur la terre, Nipasha buloba. je ne prends plaisir qu'en toi. Meme njinganga tamu Jesu anu kunju wewa. Mes bien-aimés, Bana bakaji. voilà une vie digne de l'évangile. Tangela nsombe jumika lufetane lumu limpa. Quand tu prends plaisir dans d'autres personnes, Paji wante Jesu kujibantu bakwabu. tu n'es pas digne de l'évangile. Akwene mwikale kumbana ni lumu limpa nasha. Quand il y a d'autres dieux, Paji mwika tunza mitu kwabu. amen, Amena. quelque chose qui domine en toi, Walukampane bwikale mukokeshimwewa. plus que la parole de Dieu. Tangile jija nzambi. Mais ça devient ton idole. Achisi chakulo lupingu lweba. Frère Branham dit, Wane tolu bwana mwamba. Bengana eloko wana mbala moko na kombo ya Yesu Kristo. Est-ce que vous êtes ici? Mutu kwai. Ne soyez pas des spectatrices. Kanwi kaji baba baba Ne soyez pas des spectateurs. Kanwi kaji babanje baluma nasha. Frère Branham dit, Wane tolu bwana mujwamba. quand tu te rends compte, il y a quelque chose dans ton cœur Paji yo kumanye bwa yujini bwa muchimweba. qui prend la place de la parole de Dieu. Kwai bwa bwikale bwa ntakabaka kumpali bajija nzambi. Chasse-les au nom du Seigneur Jésus. Wewa ipata bwa lwabu mujina cha mukale Yesu Sinon, Kristo. tu peux être l'idolâtre sans que tu le saches. Babu ujuma kwikale mutenji wa mpingu we kuimumanya. Oui, mes bien-aimés. O bana bakashi. Verset 27. Verse wa mwana mutekete. Car voici, Walutangila. ceux qui s'éloignent de toi périssent. Aba bonso baje bayekula neba bajibikala bafwa. Alléluia. Amena. Ceux qui s'éloignent de toi Bajibikala bayekula neba. périssent. Bajibikala bafwa. Amen. Amena. Le Seigneur va te poursuivre. Mukalenga naye kukulonda. Le frère là, Mwane twawu. le premier coup de tourbillon, Anu kamvundu vundu wakumwene pamayi. c'est lui qui est tombé. Yeye wakumpala mavwale nse kono ku yeye ukuluku muma. Et ton corps est parti. Yakamwa mubijweni wakafwa. Jusqu'au jour Dini d'aujourd'hui. lelu kenu mweneka nasha. Amen. Amena. Un frère, Mwane twabaluma. même si tu as rétrogradé Nashe muto champinga. jusqu'à prendre des films porno, Bwakuikwangata binji jimbi bya jangata nyabalu bakashi. tu traverses à Brazza, Usambuka braza. tu pars vendre Uyikupana binji et jimbi. tu retournes. Pashishe walukila. Tu prends ton argent, Wanta makuteba. tu empoches. Mwikale wele muchibombe. C'est comme aujourd'hui, Yezi munji lelu. tu vas te prostituer, Uyikwenda bundumba. on prend le salaire de la prostitution, on te donne. Wangata jifutu ja masanja muyikwenda bakupesha. Et tu vas nous amener dans l'offrande. Apu ulukwangata mulambwa wa masanja ulugole muchibuchilu Attention, wachumuka. on ne se moque pas de Dieu. Kabatu baseka nzambi nasha. Amen. Amena. Ce que tu auras semé, Chiji we ukuna. tu peux même le moissonner ce soir. Mujumu wakuchino watini jilolweji. Oh, kabena ba moneto. On ne me voit pas. Kabena ba On ne me moneto. voit pas. L'œil de Dieu est sur toi. Yesu ya mukalenga jipa wewa. Amen. Amena. Comment toi tu te dis une fille de Dieu? Mushindu ka wewe juja mujumika mushikankulu wa nzambi. Tu es ami à des petites prostituées de quartier. Ujumwikala mulunda wa bendi ba masanji bajibikala mu mwabu jumusombela. On les amène quelque part à l'abattoir. Babatwale mwa bakampani kwa batwa kwa. Tu comprends ce que je dis? Ujumvu chinyi Est-ce ngamba. que vous comprenez ce que je dis? Ujumvu chinyi ngamba. On t'amène à l'abattoir. Bakutwale kwa batwa kwa kuchifejulu. C'est toi qui l'accompagnes. Wewe ya kumushinjikisha. On te donne une chaise. Bakubesha nkwasa. Tu t'assois là-bas. Usomba. Mukebelayi mulanyi wa jus Donc cherche-le dans un verre de jus et du pain. et n'y jampa. Tu es en train de manger. Wekala uja. Elle entre à l'abattoir. Yeye ubwele munsubu wenza balwenda. Elle termine. Ushikishe mijumu yendi vumuya upatuka apu. Tu benenga. Non, nous avons beaucoup duré. Tuvana tuyikila. On était en train de causer. Honte à toi. Bundu bweba. Tu vas participer à cette prostitution-là. Wewe wiyabye bukubwela upete chitupa mu masanja awu. Amen. Amen. On peut même te mettre quelque chose dans le jus là Badi mokwelele chintu tina shimuji ujuno. Et tu te retrouves aussi dedans. Ujipete buka munsu bwamu. Et tu vas dire qu'on t'a violé. Nuyi kwamba bwanimba kwensesha malukubukola. On ne se moque pas de Dieu. Kabatu baseka nzambi nasha. Voici ceux qui s'éloignent de toi périssent. Tangila boso badi bayakula neba bajikala bafwa. Tu anéantis tous ceux qui te sont infidèles. Uju mwikala umbusha chine ja chupulukiji abo boso bajibikala bakubenga. Tu anéantis tous ceux qui te sont infidèles. Uju mwikala umbusha abo boso bajibapangulula matukuji. Amen. Amen. Il les efface. Uju mwikala ubakufula. Oui. Bulelela. Pour moi, Wanyimema. M'approcher de Dieu, c'est mon bien. Ah, bwanyimema kusemena kuchinzambi bwimpa bwanyi. Alléluia. Amen. Peuple de Dieu, que le Seigneur vous bénisse. Chitamba cha nzambi mukalenga nzambi anubenesha. Amen. Amen. Pour moi, m'approcher de Dieu, Bwanyimema kusemena bwimpi ni nzambi. c'est mon bien. Bwimpa bwanyi. Je place mon refuge dans le Seigneur l'Éternel, Injumwikala ntega chisokomeno chanyi mumukalenga wanyi wachendelela. Afin de raconter toutes tes œuvres. Wa mushindi wa munu mushindi wa kwamba byenze bye byose bimpe byenza. Alléluia. Amen. Oui, mes bien-aimés. Obana bakashi. Voilà la vie de l'évangile. Tangila sombe jumwika lupetanga nani lumu limpa. Lorsque tu vis contrairement à la parole de Dieu, Pajumwika lutwala sombe jika lupetanga nani jija tu nzambi. mènes une vie indigne de la parole à l'évangile. Mwika lutwala sombe jika lupetanga lumu limpa. Oui, lisons dans Luc 16, 13, 14, comme verset. Tubala Luc 16, mukando wa Luka chapter 16. Luc chapitre 16, Mukando wa Luka chapter 16. Luc chapitre 16. Mukando wa Luka chapter 16. Oui, on est là. Bafika pu. Verset 13 à 14. Verse wenda wa 13 tini ku 14. Nul serviteur ne peut servir deux maîtres. Kakwena mwene mujimu mujimu okukwachila bakalemba bijimujimu nasha. Alléluia. Amena. Car ou il haïra l'un et aimera l'autre. Bwalu nayi kukina mwene mujimu mukwa anyi mfumu mukwabu anyi nayi kunanga mfumu mukwabu. Ou il s'attachera à l'un et méprisera l'autre. Anyi nayi kujilamachisha kuji mufumu mukwabu anyi wikujistula kayi kuji mfumu mukwabu. Vous ne pouvez servir Dieu et Mammon. Wewe kweli mwakukwachila demona fashi yukwachila nzambi mujimu nasha. Vous ne pouvez servir Dieu et l'argent. Wewe kweli mwakukwachila nzambi mujimu fashi yukwachila makute mujimu nasha. Un jour, Jumujituku on était en mission à Matadi. Tuvubikala kumujimu sogelo amatadi. Je quitte le quitte, je vais voir un collègue. Imbuka muntendelu kumuna nyana mulunde kampani. Là où il est resté, Mwabuvu musomba. Il y avait un groupe de prière. Tuvukwikala mimatendo ya masambila. Alors le pasteur là, Pinge pastor. Trop arrogant. Mwikale wa kule bikola. En prêchant, Mukuyisha. Il tourne aux fidèles. Uju mwikale utani kujibenula matu. Mes frères, Bane betu. Mes sœurs, Bane betu bakashi. Fini le commerce de Makasu, de Ngadjadja, de Chikwale, fini. Apu mishinga ya kupana bangajaji ni bikwa kwa kushika. Terminé. Kwa kushika. Nous devons aussi aller en Europe, Tuicha kubya tukwekopa. Faire de grandes affaires. Kuyikwese mishinga minena. Frère, Bane betu. Il faut aimer l'argent. Bishinga kunanga makuta. Allez, tapez la poitrine. Bishinga kujikuma chasi bachaji. Moi, j'étais au fond là, Meme uvwanu en kundike train de l'observer. Mwikala Frère, mutebelea mwane tu bane betu. Tapez la poitrine. Kuma chasi bachaji. Dis, Amba. J'aime l'argent. Njimunanga makuta. Allez, ma sœur, Mwane tu J'aime l'argent. Njimunanga makuta. J'aime l'argent. Njimunanga makuta. J'aime l'argent. Njimunanga makuta. J'aime l'argent. Njimunanga makuta. Puisque si tu n'aimes pas l'argent, Wane kuimunanga makuta. Tu ne l'auras pas. We kubaka ibukwa pete nasha. Il arrive là où j'étais assis. Fika mwabovu musomba. Il me regarde. Ntangila. Il dit que non. Wamenito. Celui-ci n'est pas le nôtre. Eyoki wetu nasha. Il me saute. Umpita. Frère, Mwane tu abali. dis, j'aime l'argent. Njimunanga makuta. J'aime l'argent. Njimunanga makuta. J'aime l'argent. Njimunanga makuta. Je me suis dit, Nakujambila. Malou me connaît moi bien. Les choses sont tellement difficiles ici. Et nous dit la Bible. Kaji Biblia jumeka lo twambile chinga. 1 Timothée chapitre 6. Timota wa kumudilu chapitre ende mwisambombo. 1 Timothée 6. Timota wa kumudilu chapitre ende mwisambombo. J'aime l'argent. Njumunanga makuta. J'aime l'argent. Njumunanga makuta. Kumachansa pachaji. Il arrive là où j'étais. Ufika mwabumvwa. Il regarde. Untangila. Ce n'est pas le nôtre. E ukingwe tunani. Il me saute. Umpita. Il se dirige vers le ciel. Uye kujibenda. J'aime l'argent. Njumunanga makuta. Mwane twabaluma kumpachaji njumunanga makuta. 1 Timothée 6. Timota wa kumudilu chapitre ende À mwisambombo. partir de verset 7. Kubangile kumvesi nomba muteketa. En effet, Bapu. nous n'avons rien apporté dans le monde. Twetu katwene batwala chintu nashi chopa bulobe bunasha. Parmi nous ici ce soir, Munkachi mwetu jilolwechi. qui peut nous dire ce qu'il a apporté dans ce monde-ci? Wenyu udi mua kutwambila pa tshikondo tshia tshileji butshenda tshintu tshivu mutwala pa buloba. Et il est évident que nous ne pouvons rien emporter. Ah, bidi bikale mushini twetu katubakatwala nasho tshintu nasho tshimwa. Nani ujifanye makutuju mubasheka ni franga mumushete. Qui a de l'argent, on l'enterrait avec l'argent dans son cercueil. Si donc nous avons de la nourriture Bwalu twetu bikale ni chakuja. et des vêtements, Yakulwata. cela nous suffira. Bwalu ebumbutu kumbanyina. Alléluia. Amena. Oui, Bulelela. je peux avoir une voiture. Idi mua kupete jibulu. Ce n'est pas la richesse. Kimbu banjina. C'est un moyen de transport. Mushindu wa meme Je peux avoir une moto. Idi mua kupeta ntukutuku. Ce n'est pas la richesse. Kimbu banjina. C'est le moyen de transport. Mushindu wa meme kutu kwa kupingana. Je peux avoir mon vélo. Udi mua kupete chikalu C'est un moyen de transport. Mushindu wa kumbuka kuikwa. Je peux avoir une maison. Udi mua kupeta nzubu. C'est le Seigneur m'a donné là où je peux dormir. Mwalimu kale mupesha wabunywa mekulala. Mais quand tu aimes l'argent, Kajiba junanga makuta. écoutez ce que la Bible dit. Telesha chijibili mukana wapo. Si donc nous avons de la nourriture et des vêtements, cela nous suffira. Tubikale ne chakuja ni chakulwata bwalwe mbutu kumbanyina. Quant à ceux qui veulent s'enrichir, Bwabo bonso baje bajinga kubanjika. quant à ceux qui veulent Bwabo s'enrichir, bonso baje bajinga kubanjika. écoutez, Telesha. ils tombent dans la tentation, Bajibikala bakuluka mu mateta. dans un piège Mukapamba. et dans une foule de désirs stupides, Ni munkachi mwa majinga wonso mabululungi nuisibles, Majinga aji mikala mabi. qui plongent les hommes dans la ruine Ah, majinga aji mikala asaka bantu mukabutu kabu. et provoquent leur perte. Ne pashisha atwala jishimine jabu. L'amour de l'argent Jinanga jafwalanga. est en effet à la racine de tous les maux. Ah, jinanga jafwalanga muji wa malu wonso mabi. Amen. Amena. La racine de toutes les souffrances. Muji wa makenga wonso. Tu ne peux pas vivre dans la paix. Wekoni mwakali mujidala nasha. Moindre cagrela qui bouge à la maison, Apu chipenzu penzu chisale mulunzu buweba. il y a un revolver. Wewe jinga vovekeba. Jakamwa. Uyu ujingwa kukuma. Eh, Kwene ni lutulu nasha. tu te réveilles la nuit, Ujuko butuku. tu regardes à la fenêtre. Utangeli pa jijishi. Est-ce que les gardes veillent ou bien Balami ils sont endormis? nimba bakwa chibumu ni tulu. Il y avait un blanc, Kuvumuto kumukwabo. lui pour ses sentinelles, Bwa yeye bwa ba balami bene bamulupanza. pour qu'ils sachent qu'ils ne dorment pas. Bwa ye kumanyini kimba lala. Il leur avait donné des lance-pierres. Uvumu pe shandu no nyonyi. À chaque fois, Misango yonso. tu prends des cailloux Wanga tansoka wele mundu wa nyonyi. contre une tôle qui était au portail là. Kujitlata jivujika la kunyu mwili wa lupango. Tu tires Ukufa. Jakamwa. là où il est. Wabuchi muso. Il comprend que tu n'es pas Apuchi dormi. ngubwani wekweli mulala tulu nasha. Mais pour nous, Kajubwe tutwe. la Bible dit Bibi jubwe kala wamba. que l'ange de l'Éternel Mwatene wachendelela. campe tout ce qui craint son nom Mwikali unyunguluka kumpengo kwa yosu juu chini et il jini. les arrache au danger. Ushimwikali ubumbusha kunshu. Amen. Amena. L'amour de l'argent Chinanga jafwalanga. est la racine de tous les maux. Chinanga jafwalanga jikala muji wa malu wosu mabi wosu aga. Oui, mes bien-aimés, Lana bakashi. nous continuons. Toto tonuke. Et la racine de tous les maux. Ni muji wa malu wosu mabi. En se livrant, Mukujilambula. certains se sont égarés loin de la foi Ah, babunyi mbayi kupambuka kule ni chitabuja. et se sont infligés eux-mêmes. Bien des tourments. Babunyi bakuyi kujituma mukayumbayumba ka bunyi. Oui, nous, nous sommes un peuple qui a de l'équilibre. Tetu jibikala chisam chikali nkachinkachi. Amen. Amena. Nous n'aimons pas l'argent, Katwena bananga fwalanga na sha. Mais nous avons besoin de l'argent. Katujishinga ni fwalanga. Amen. Amena. Mais c'est tôle, Malatara. C'est plafonnier, Plafonnier yonso yi. Tous ces bois ici. Mama yonswa. Mais on a acheté avec l'argent. Kuji basumba ni makuta. Nous avons besoin de l'argent. Kujishinga ni makuta. Pour quitter ici, Wakumbuka mabeo. Aller à Kinshasa, Wakusema chisasa. On prend le billet d'avion. Kubijingwa ngataka kanda kakwende Amen. kukundeka. Un, Bijali mushindo wao. Un moment, Muchikondo kampa. Je suis arrivé à l'aéroport là-bas, Na kufika kuchipalu. Vers 16 heures. Mujibu jikumi ni sambo. Je prends l'avion, Ngangatandika. Vers 18 heures, Mujibu mwanda mukulu. J'étais déjà à Kinshasa. Ingavulisema chinsasa. J'appelle mes bien-aimés ici. Bikile munangi bwanyewe. Je suis déjà à la Ngamana maison. kufika Gloire à Dieu. kutobi kujinsambi. Mes bien-aimés, Bana bakashi. Avec l'argent, Ni makuta. On a acheté ces instruments. Tuji basumba byombeli byonso ebi. Avec l'argent, Makuta. On a acheté les chaises ici. Basumba ngwase yonso nunu. Avec l'argent. Ni makuta. On achète le ciment Baji basumba shimentu. Pour fabriquer les briques. Wakuyi kufimba bijoto bya shimentu. Nous avons besoin de l'argent. Tujijishinga ni fwalanga. Mais nous n'aimons pas l'argent. Katwene bananga fwalanga na sha. Lorsque tu aimes l'argent, Patunanga fwalanga. Ma soeur, Mwane twa bakashi. Et que le frère en manque, Mwane twa bali mufanga makuta. Il va claquer la porte. Apu nuyi kunsulule chiba mwane lukuna bwela. Amen. Amena. Oui, Bulelela. C'est comme l'autre à Matadi. Bumujimu kwa uselo wa Matadi. On était dans une réunion de mariés. Tuvubikala mu muchipa kampanda chabasela. Moi, j'ai quitté le service, je suis venu là-bas. Mema ngumbuku mujimu kavu mufika. J'ai dit, bon, tikana na vanda na yoka makambo. Alekela nsomba ngajikumfu malwa. Ah, kanange sumbile munu kilele fe. Ah, bika mukanga makulu. Ah, si tu ne m'achètes pas la pièce, We kuli musumbile chilamba kampanda. Ah, je vais bloquer mes jambes. Apu ya kukanga mikolo yanyi. La Bible dit, Biblia nyukale wamba. Ne vous privez pas Nwenu kani kupala nchintu na shichimwa. Les uns Bamwa contre les autres. bamwa kujiba kwabu. L'homme n'a pas l'autorité sur son corps. Ah mulumba keni bukokesha mubijuende na cha. C'est la femme. Mukashi kujimuka La femme n'a pas l'autorité sur son corps. Mukashi kala bukokesha mubijuende na Mais cha. c'est l'homme. Kaji mulu yukale bukokeshi. Une sœur qui évite son mari au lit Ah mwane twa bakashi ujube ngamba yene pabulalu. N'est pas digne de l'évangile. Yeye kene mukumbane lumu lwimpa. Oh, si tu ne m'achètes pas la pièce, We kwe musumi chilamba kampanda. Ah, je vais bloquer les dames. Apuni kukanga mikolo yanyi. Ozochele embargo. Ujumukangile mikolo. C'est toi qui seras responsable de We toutes les wikala conséquences. mwinyikile bushitu bwa makiringikale mokulu buzubu. Oya kolobela pasteur te. Gugube ulube kwe kwambile mwambi. Mais bien aimé. Bana bakashi. Mais les femmes là qui tombent avec leur domestique, Kaji bakashanga jibikale bakulukani bene mujimu babu. Qu'est-ce que ces domestiques vont leur donner? Kaji bene mujimu bato bapeshi chinganyi. Il y a l'habitation, Kujukwikale batuma muluma ku mujimu wa bakampani. On va partir peut-être à Kisangani, Bijibishe ku luselo Kisangani. Peut-être à Nuturi, Ani ku luselo tuli kwa. Ituri. Itu ku Ituri. Oh papa, Mobtatu. Mwana oyo musali foto kenda na ye. Ijinga mwane wa mujimu tuinenda. Ayebi musala koleka. Amwane mumanyi mujimu bikola. Musala nini ye ayebi? Mujimu kayo chumwana mumanyi. Balongole awo tina. Ba mumbusha apa to ba ine de tinu selo itu. Bamufuchile billet bya avion. Qu'on puisse l'acheter le billet d'avion. Mujimu kayi Quel ujimumanya. travail que ces domestiques-là les connaissent. Tous les gens du tour, ils ne savent pas le faire. Qu'est-ce que ce domestique va donner à cette femme-là? Ah, mwene mujimu na ikupesha mukashe uchinganyi. Tu invites ton mari au lit, Ubenga ba ipabulana. Tu n'es pas digne de l'évangile. Mukumbana ni lumu limpa Et le ciel n'est pas pour toi. Apu julu ka jene jebe na sha. Amen. Amen. Oui, vous aussi. Neno fenu. Peut-être vous êtes à la base de beaucoup de choses. Apu nujibika la binyikile Un majibu. frère qui trompe sa femme, Mukwane twabali mujushi mukashenda. Tu prends l'argent, Wanta makuta. Tu vas compter à la toilette là-bas. Kubana mukumba. Oh non, kachenga patuka. Depuis que je suis sorti. Almunji boulou. Depuis que dès qu'ils sont que je suis Tu n'es venu. pas digne de Wena l'évangile. mukumba na lumu limpa. Tu n'es pas digne de Wena l'évangile. mukumba na lumu limpa na Tu n'es sha. pas digne de Wena l'évangile. mukumba na lumu limpa na sha. Tu vis avec d'autres femmes. Mwikala upatuke ni bakashi bako hapo. Tout en étant marié. Mwikale we mano kusela. Tu trompes ta femme. Mwikale ushima Tu mukaji n'es we. pas digne de l'évangile. Mukumbana lumu lwimpa. Les impudiques Bantu badi bende masanja et les adultères badi bende masanja mujibaka. n'hériteront point le royaume de Kabena Dieu. kwa kupyana bukale bwa muchulu nasha. Lorsque tu vas te lier à cette prostituée-là, Paji uyu kujilambula kujinyenda masanje. Vous formez un seul corps avec lui, avec elle. Uju mwikale ufimba mubiju nenda. Amen. Amena. C'est un dossier entre les mains de Dieu lui-même. Bijibikala mwanda muchansa nzambi yeye kayenda. C'est lui-même qui va vous suivre. Yeye kayende wikale makukulumbuluisha. Et ce péché-là, Pekatu awu. Tu vas enflammer la colère de Dieu sur toi. Apu chishi cha nzambi nichi kushuku kushukila. Nansha wewe munyema. Même si tu pourras fuir ici. Oh, frère Crispin, il prêche durement là-bas. Ah, mwana tono Crispin uyi. La colère de Dieu sera sur toi. Chishi cha nzambi nichi kala pa wewa. Ceux qui abandonnent le Seigneur, Aba jibalekele mukalenga. Ils périssent. Bajibika la bafwa. Amen. Amena. Ah, Bulelela. nous devons vous dire la vérité. Tuye chakuna milani bulelela. C'est dur, mais c'est la vérité. Jibika le bikola kachika lani bulelela. Nul ne peut servir deux maîtres. Muntu kene mwakwachele bafwa bijumu nasha. Les jours du culte, Jituko jantendelelu. Les frères font semblant. Mwana tobile wenza kalengu. Il présente des excuses. Mwikalu lejanu tubingila uchepula. Il est en train d'adorer son argent là. Mwikala ukukwila mfwalanga yendu jumwikala ubala. Eh, là-bas, c'est combien? Kwa kukujibu munyi. Oui, alors, Alo. Mais le truc ici à Kin, c'est combien? Ah, chintu echikusela chinsa chijikali mushinkai. Oui, demain, je vais t'envoyer de l'argent. Makelela nyukutumila mfwalanga. Mais pendant ce temps-là, Ati muchikondo achi. Il y a culte ici. Kujintendele mwapeu. Mais le jour de vendredi, Kajituko jajitana. N'est-ce pas nous qui l'avons consacré au Seigneur pour la prière? Kwangata jituko bajijishile bwa mukalengai. Mais lorsque vous sacrifiez la parole de Dieu, Kajifaji mwikale ujifile bwa jijanzani. Toi, tu crois que Dieu sera content de toi? Ujima bipe ni nzami na sanku waliwe bai. Non, frère. To bani betu. Ou bien tu es chrétien, Anyi udi mwena Kristu ou muluka. Chrétienne, Anyi mwena Kristu ou mukashi. bien tu ne l'es pas. Anyi kwene mwikale mwena Tu ne Kristu. peux pas servir deux maîtres à la fois. Kwene mwakukwachila bafu mubabiji muji mupopa munasha. Notre Dieu, Nzambi wetu. il est le Dieu jaloux, Uji nzambi wa mukawu. Un feu dévorant. Ah, uji kapya kajikoshe kabutula. C'est ce que la Bible déclare. Kichiji Biblia mwika lushajika. Faites attention, mes bien-aimés. Wachi mukabada Le bakati. retour du Seigneur est proche. Jalukila jamukalejika pabwipi. Continuez à présenter des excuses. Wewe tunuka nebo kuje filo tubinga. C'est une vie indigne de l'évangile. Nsombeji ujika yupetani lumulwimpa. Tu n'es pas digne du Seigneur. Wene mukumbana ni mukalenga nasha. Oui, mes bien-aimés. O bana bakashi. Nous continuons. Tutukunuka ni jibala. Allons dans 1 Jean 2, Tuya muyona wa chapitre 5, verset. On peut commencer même à 15 jusqu'à 17. Tumakubaile nasha kumvenso wa 15. Votre vie est-elle digne de l'évangile? Sombeji weba ujumwika lupetangana ni lumulwimpa anyi. Amen. Amena. Peut-être tu es venu ici pour la première fois. Papu jumulu mwabe bwa musawe bwa kumpala. Tu n'as pas encore crié au Seigneur. Tu mwashi kuitabusha. Puisque l'important, Bwalo cha tu mushinga. dois d'abord l'accepter Ujini cha kumwitabusha. Comme Seigneur et Sauveur. Kumuji mukalenga ni musungi weba. Amen. Amena. Ainsi, Nunku nous te baptisons. Aputi ya kukutambwisha. Et maintenant, tu vas marcher avec lui. Apu ya kwende nenda. C'est ainsi que, en écoutant la parole de Dieu, Nunku mukuteleji ja tu nzambi. peux expérimenter la délivrance totale Uti mwa kuikulabila jibu kujibu mukabushima. Pour mener une vie digne de l'évangile. Bwa kutwala nsombe jumwika lupetani lumulwimpa. Oui, Bulelela. Le Seigneur peut t'accorder aussi l'occasion ce soir. Mukalenga njo kupeshika mshi Jesu jilo lweji. Que tu puisses faire partie de son peuple. Wikale peba munkachi mwa musumbo wa chisamba chenda. Amen. Amena. Oui, Bulelela. Il n'y a plus de temps, mes bien-aimés. Kakwene chikondwa na mbakaji. 1 Jean chapitre 2. Yona wakamwa chapter ni mwibiji. 1 Jean chapitre 2. Yona wakamwa chapter ni mwibiji. N'aimez pas le monde, ni ce qui est dans le monde. Nwelu kanu nangi chikwapanu nasha bintu bidi bikale mu chikwapanu nasha. Amen. Amena. N'aimez pas le monde. Kanu ikunanga buloba. Ni bintu bidi bikale mu buloba nasha. Oui, ma sœur. Mwane twabakashi. Oui, mon frère. O mwane twabaluma. Vous ne devez pas aimer le monde. Kwene mwa kunanga chikwapanu nasha. Ni les choses qui sont dans Ani le monde. malu atimikale mu chikwapanu. Amen. Amena. Si quelqu'un aime le monde, Bikala muntu munanga chikwapanu. L'amour du Père n'est pas en lui. Apu jinanga ja tatu kaje ni muye nasha. Dinanga ja Nzambi wetu. L'amour de notre Dieu Amen. n'est plus en lui. Amen. Ah, udi mua kumvua na to bami dinanga dia tatu di mundele dinanga dia Nzambi. C'est l'amour de Dieu. Kadiena munda muebe to. Cela ne réside pas en toi non plus. Comment we udi munanga buloba? Comment toi tu aimes le monde Ulua kutuambila kabidi bua ne udi munanga Nzambi. Et tu viens nous dire que non, tu aimes Dieu. To. Non. L'amour du Père n'est pas en lui. Dinanga dia tatu kadiena mu yeye nansha. En effet, Papu. Tout ce qui est dans le monde, Bualu ebi bionso bidi bikale mu tshikua panu. La convoitise qui est dans l'homme. Ah, dialakana didi dikale mu muntu. Car les frères là, Bana betu abalume abu. Vraiment, c'est une belle veste. Ah, muluata nkontsho muimpe mushema. Un bon safari. Ah, muluata safari muimpa. Ça devrait être pour moi. Ah, safari bokale wanyi mema. La convoitise qui est dans l'homme. Ah, dialakana dikale mu muntu. Mumoni weba wewe Pour toi. byose bya mu buloba emu. Pour toi, tout ce qui se trouve dans le monde, Bikengele bikale byeba il wewe. Fallait que non, que cela t'appartienne. Usangane mukweba mwasa nzubu. Tu vois quelqu'un a bâti sa maison. Wewe utangile wamani nzubu wewe mwakala Toi, tu wanyi. Convoites cette maison. Tu peux dire que non, cette maison pouvait être la tienne. Mukweba mule vélo. C'est lui, quelqu'un a acheté son vélo. Oh vélo wewe mwakala Oh, wanyi. cette vélo ici, cela a été pour moi. Ça a été pour moi. Et après, Ah, kunyima. C'est la jalousie. Ah, pour lukinu lufuka muwewa. Depuis qu'il a acheté ce petit vélo-là, Katshia wasomba dikalu adi. Qu'est-ce qu'il veut nous prouver? Udi ujinga kutuleja tshinganyi? Mais c'est le moyen de transport. Mushindu wa kumbuka apo uyija mwambo. Quel est le péché qu'il a commis? Mpekatu udi muenza mpekatu kayi? Amen. Amena. Tu vois ta sœur avec une pièce? Umuna mwanenu wa bakaji muluate tshilamba kampanda. Sœur, pièce où? La Faut sœur, bikengele ikala wanyu cette meme. pièce d'habit, cela pouvait être la Qui est tienne. en train d'envier cela? Udi muikale walakana tshilamba atshi. Et par après, Pashisha. Akatuka kwa ka. Non, qu'il parte. Sijui sukula kimlesha nchini. Qu'est-ce qu'il voulait montrer aux gens, c'est quoi? Mais bien aimé, Bana bakaji. La convoitise qui est dans le monde, Dialakana dikale mu tshikua panu tshishima. La convoitise qui est dans l'homme, Dialakana dikale mu muluma. La convoitise des yeux, Dialakana dia mesu. L'orgueil dû aux richesses Ah, diambu dia padi upete biuma bia bungi. Vient non du Père, Byonso ebi kabiena bilua kudi tatu to. Mais du monde. Kadi bidi bilua mu ku tshikua panu. Alléluia. Amena. Oui, mais bien aimé. Oh, bana bakaji. Peut-être ce soir, tu es encore trop attaché aux mèches. Pabu papu dilolo edi utshidi mudisuikakaje bikole ku ma mèches. Tu n'es pas digne de l'évangile. Wewe kuena mukumbana ne lumu luimpa. Amen. Amena. Tu fais semblant d'avoir abandonné les mèches. Wewe wenza kalengu bu udi mulekela ma mèches wonso awu. Oui. Bulelela. Mais tu pars au marché, Kadi uya mu tshisalu. Tout un paquet de mèches. Apu usumba paquet mujima wa mèches. Cet enfant ici Moi, a 3 ans, 4 ans. Muana udi bidimu bisatu binayi. Tu l'assois. Ah, umusombesha. Un jour, Dimue dituku. 2 jours, Matuku abidi. 3 jours, Matuku asatu. Toujours en train de. Muikala amu muikala anu muluka anu ma mèches awu. Tu vas amasser des choses sur la tête de cette fillette. Muikala uvudishe bintu bia bungi ku mutu kua musonga mukaji. Amen. Amena. C'est ce qui est dans ton cœur. Ke tshidi tshikale mu mutshima weba. Alléluia. Amena. C'est ce qui est dans ton cœur. Ke tshidi tshikale tshisomba tente mu mutshima weba. Le ciel Diulu. N'est pas pour les femmes qui portent des mèches. Diulu kadiena dikale bua bakaji badi bikale baluata mèches nansha. Même si l'enlèvement pouvait avoir lieu ce soir. Nansha diambuibua mua kuenzeka dilolo edi. Toi, tu crois qu'avec tes mèches là, Wewe udi wela meji bua ne ne mèches awu mèches eba pikale diambuibua dinu. Ce qui est dans ton cœur, Bidi bikale mu mutshima weba. C'est ce que tu dévoiles. Ke bidi muikala uleja patoka. Amen. Amena. Lekele mwana uchili muteketeke mumenye chintu to. Laisse ces petites fillettes, ils ne connaissent absolument rien. Angata mashitu eba unda wimashi kumuchimu cha Il makana. faut prendre tes fardeaux, jeter cela au bois du calvaire. Seigneur dit, Mukalenge udi wamba. Venez à moi. Luayi kundi. C'est Matthieu 11, 28. Oh, Matayi chapitre 11 Vous tous qui êtes fatigués batshoka ne majitu. Et courbés Bikale batshuka batshokakana. Sous les différents fardeaux, Mu majitu bashishilangana. Et moi je vous donnerai du repos. Meme nempeshe dikisha. Laissez cette fillette tranquille. Lekela nsonga mukaji ne lutulu. Amen. Amena. La mondanité Tshikua panu. N'est pas digne de l'évangile. Katshiena tshikumbana ne nsombelu wa lumu luimpe nansha. Amen. Amena. Si tu es encore dans les mèches, Wewe muikale mu ma mèches. Dans les plantes, Mu ma plantes uvudishe bintu ku mutu. Dans les cabellos, Mu ma kabelu uvudishe bintu. Le ciel n'est pas pour toi. Diulu kadiena dikale diebe nansha. Amen. Amena. Oui, Bulelela. Les frères, Bana betu ba baluma. Il est toujours parmi des moqueurs, Udi mwikala munkatshi mwa basekianganyi, des méchants, ani munkatshi wa bantu batshikisu, des pécheurs. Bantu badi benza mpekatu. Mais bien aimé, Bana bakaji, et tu prétends être enlevé. Wewe wele meji. Même si l'enlèvement pouvait avoir lieu ce soir, mwakulwa et tu vas prendre part à l'enlèvement, kwikale jambo ibo mwakulu jilolo wewe nuyikwibye mu jambo ibwayi. Nous allons lire quelque chose. Niti kubale chintu. Continuons d'abord avec Tutungunuka ni chibale. un chanté. Yona wakamwa chapitre mwibichi. Or le monde passe, Bwalu papo chikwafa ni chichipita, sa convoitise aussi. Ni chalakane ja chichipite pachi. Mais celui qui fait la volonté de Dieu demeure éternellement. Kajeji mwikala weze jiso ja nsambi ujusha. Alléluia. Tendelela amena. Alléluia. Amena. La vie de l'évangile, Sombeji mwikala wetanu lumu lwipa amena. c'est faire la volonté de Dieu. Nkwenze jiso ja nsambi amena sombeji wetanu lumu lwimpa. C'est comprendre ce que- Ankumvwa chijinsambi webumuswa. Avec la parole. Ikala ni sombeji wetanu lumu lwimpa. Alléluia. Amena. La parole de Dieu, Jija nzambi, vous devenez une seule chose. Uji ni chakulu chintu chimwepela. Alléluia. Amena. Amen. Amena. Tu as mis encore loin. Il faut me donner aussi ça, ou sinon. Oui. Excusez-moi, bien-aimé. Mfwe lusa banangi bwa. Avec la science ici, Ni mamanya. On a oublié, on a commencé à courir. Tujiba pomoyo tukatunyema lubilu. Amen. Amena. Mais bien-aimés frères et sœurs, Banambakaji bambalombakaji. La Bible dit, Biblia mwikala wamba, mais celui qui fait la volonté de Dieu kajeji mwikala wenza jiso ja nzambi demeure éternellement. lushalani mwekashini chendelela. Amen. Amena. La vie de l'évangile, Sombeji mwikala lupetane lumu lwimpa. C'est faire la volonté de Dieu. Nkwenze jiso ja nzambi. C'est être dans la volonté de Dieu. Kwikala mu jiso ja nzambi. Accomplir ce que la volonté de Dieu t'exige Ah, kwenza chiji jiso ja nzambi chikulomba tous les jours de ta vie matuke boswa moyi jusqu'au retour du Seigneur. kini mujalukile ja mukalenga. Oui, mes bien-aimés, O bana bakashi, n'aimons point le monde, katunangi chikwapanu nansha, ni les choses qui sont dans le monde. Nansha bintu byonse bibikale mu chikwapanu. Là, le Saint-Esprit, au travers l'apôtre Jacques, Apunyumu mwimpa bitambila kuji mupostolo ya il a aussi martelé verset 4, chapitre 4, verset 4. Mwipende kwa kule bikola mushinda bene bikola Yakobo chapitre mwinayi verse weni mwinayi. Adultères que vous êtes, Bende bamasanji mushindu nujibikala. Ne savez-vous pas que l'amour pour le monde est synonyme de la haine contre Dieu? Kanendo babaye bwase jinanga cha chikwapanu chijikana mulukuna lwa nzambi anyi. Peuple de Dieu, vous êtes ici. Chisamba cha nzambi nujapai. Mes sœurs, Alléluia. Bani betu abakashi haleluya. J'allais entendre un grand amen. Ncha kumva amen munena. Amen. Amena. Tujana tupingana kabiji. Nous retournons toujours. Haji munyuma wa konga mwana batuka. Si tu es toujours dans l'esprit de Coran mwana, il faut toujours sortir. Ah, Oui. kwangate koloko ujene maya kachi. Tu prends les colos et tu es en train de les gonfler avec l'eau chaude. Ufika kwa abattoir. Tu t'en vas à l'abattoir. Mwaba wa ekolo mwehe wele mwehele muuja. L'endroit de mettre un seul écolo et tu remplis beaucoup de maïs. Et tu sors trois. Ouais, ou pas tout cas, ou pas tout cas, tu peux tout. Konga mwana. Tu es en train toujours de faire les Ya tena kumwambi. Non, mais expose bien les sacs. Lorsque tu jettes, Pas jouer là. et toi-même tu tombes avec les polos. Ba ukuluka meneni mbeke chuvu mwikale wele matala. Natuniye. Na kumwebesha. Wewe udi mwa kuitaba bwa benz bakwenza mshindo Toi, tu wa as accepté afin qu'on puisse tes maïs de la sorte. Shabana tutu Non. tugani mshindo. Mon frère, nous faisons toujours comme ça. Escroc. Mwivi. Si tu es dedans, We mwikale munkachi wa bantu mshindo. les forces mesures, Ah, bipi minu bipi. Les forces balances Bipi minu byose bipi. sont en abomination devant le Seigneur. Bijibikale muchono kakumpano kwa mukalenga. Ah. Amena. Abomination mumweni ujuke bakulukisha nzambi weba. L'abomination, c'est-à-dire, tu voulais faire à ce que non, que Dieu puisse vomir. Haji usoma wakulukisha tini mufuki weba. Tu veux faire à ce que non, ton créateur puisse vomir ce qu'il a avalé. Mwaba webujihe. Où est donc ta place? Et l'enlèvement lié. Ni jambo ibo joji kwenzeka. Le Seigneur dans les airs, Mukalenga mukapepa. Dorcas à mèche, Doka mumeshi. Avec des plantes, Mwikale maplante makwata bunyi. Avec des gabelles. Mwikale makabelu majitwata. Oh, ma fille Dorcas, O mwana wa bakaji Doka. Monte. Banda. Oh, Non. Le ciel Jolo. est pour ceux qui craignent le Seigneur. Jikali ya bosa bikale bachino. Ah, banzambi beji bamba, amen. Donc c'est là de Dieu doit fonctionner toujours. Amen. Oui, Bulelela. Jacques 4 dit, Yakobo chapitre mwina yujuamba. Adultère que vous êtes. Beni ba masanji amujiba. Ne savez-vous pas que l'amour pour le monde est synonyme de la haine contre Dieu? Kaneno bwa se jinanga ja chukwa panuchi jikale mulu kuna ni nzambi anyi. Celui donc qui veut être l'ami du monde Euju jinga kwikala mulunda wa buloba. Se fait l'ennemi de Dieu. Ujumwikala ujuvisha mwene lukuna wa nzambi. Oui, frère, O bana betu. Si tu es l'ami de mondain, We mwikala mulunda wa bantu boso babi. Sache bien ce soir, Wanyi bibi julo lwechi. Tu es l'ennemi à ton Dieu. Ujumwikala mwene lukuna wa nzambi weva. C'est pourquoi nous martelons. Pana kutubikala Tu tushinda. te rends compte que depuis que tu es dans le message, Wewe mwi kumanye bimpa mwele tu meji. es baptisé. Ujumutambushi. Rien n'a changé en toi. Bwana nashibo mbwi kushuntuluko muwewa. N'aie pas honte. Kuikumvubudu nasho. Reviens. Alukila. Abandonne tes mauvaises actions. Lekela byense bye byakala. Viens voir le pasteur. Wakumunu mukulu wakaba. On va te rebaptiser. Nimba ikukutambushila. C'est le départ qui compte. Apu lwendu kilulukale mushinga. Si tu pars très mal, Wewe umubangishe bibi. Comme tu es là, Mushindu jumwikala. Plongé dans la vie de péché, Mwikala musomba musome tes excuses, mwikala anu wepuka ufile tubingila. Tu finiras toujours très mal. Wewe nushikisha mu bibi. On arrivera quelque part, Tufike mwabakambana. On est en train de pourchasser quelqu'un la nuit, Bikale balonda muntu butuku. On t'attrape. Bakupeta. Mais qui est là? Nganyu jumwabao. On arrive, Bapeta. C'est le soi-disant frère. Ah, utujamba ni mwana wetu abali mujimu Avec qui? Ni ngai. La femme d'autrui. Oye mukaji wa ben. Mais il est avec nous ici. Kajuju mwikala netu mwabe musomba. Quel est cet esprit-là qui te pousse à aller aimer toujours les femmes d'autrui? Luma kayu tukusaka wakuyikunangani misango yose bakaji ba ben. Tu paieras cher. Nu ufute bya bunyi. Alors, la Bible est claire. Biblia ujumwikala mutoka to. Tu te fais ennemi de Dieu. Wewe ujuju fuisha mwene lukune wa nzambi. Lisons un peu dans Psaume chapitre 1. Tubala mukando wa musambu Ah. chapter wende wa kumujilu. J'avais dit que je vais revenir là-bas. Mfumu yikwama nini kwalukile bo kwabo. Psaume chapitre 1, Mukando wa musambu chapter wenda wa kumujilu. Ma bien-aimé. Banamba kaji. Une vie indigne Sombe juju mwikala ufetangana ni lumu lwimpa. Témoigne que tu n'as jamais cru au Seigneur. Sombe juju mwikala ujajika ni uju mwitabushi kujumukalenga. Tu n'as jamais cru. Tutumwashi kuitabushi kujumukalenga. Et tu dois revenir ce soir. Mujini chakwalukile jilo lweji. Ah, Kulelela. pasteur, que changite bouge chene mumwana bwana shimo bushintu Le berger, depuis que je crie, je ne vois rien, un changement dans ma vie. Je dois être rebaptisé. Injini chakutambushilwe pashisha. Amen. Amena. Oui. Bulelela. Psaume chapitre 1, verset 1. Mukando wa musambo chapter wa kumujilu verse wendo wa kumujilu. Heureux l'homme qui ne suit pas le conseil des méchants. Chakalenga kujumuntu ujika yusomba mumubelu wa bene chikisu nasha. Même la femme qui ne suit pas le conseil des méchantes. Nasha mukashi ujika yuyu kulonda mubelu wa bakashi beba chikisu nasha. Tu es notre sœur. Ujumwane twa bakashi mwabeo. Ici. Apa. Mais tes amis, Kajibe balunga. ce sont ces femmes-là païennes Anu bakashi abampa kanu bakashi. Qui dominent sur leur mari. Bajibika la bakokeshi bamba yabu. Oh frère, O mwane twa baluma. Ah, au nom de la paix dans le foyer, Mujina jajitalala mujiku. Ah, c'est pourquoi quand même je laisse ma femme, Wana kuntulekele mukashi. Même si je parle, elle tonne sur moi. Nashe ngakule nashe yunkanina. Frère, c'est au nom de la paix. Mwane twa baluma mujina jajitalala. Tu es un efféminé. Apu uji muluma mukashi. Les efféminés n'hériteront pas le royaume de Dieu. Bakafyana bukalengo ba mujilu nasha. Ce n'est pas la paix. Echikinjitalala nasha. La femme qui a pris le dessus sur toi. Mukashi kukokeshi. Mukusombela. Et elle est en train de te dominer. Non. To. Heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants, Diakalenga kudi muluma muntu udi kayi usomba mu mibelu ya bena tshikisu nansha, qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs. Udi kayi kusomba mu njila wa basekanganyi nansha. Hier, nous avons lu Make tuvayi kubala. Quel rapport Malanda kayi. Y a-t-il entre les fidèles et les infidèles? Malanda kayi mikala pankatshi pa bantu badi bitabuje ne badi bitabuje. Bien-aimés frères, Bana bakaji. Comment tu peux seulement avoir les amis, Mushindu kayi mwakala ni balunda. Les méchants, Bantu ba tshikisu. Les pécheurs, Bantu badi benza mpekatu. Les gens qui se moquent de l'œuvre de Dieu, Bantu badi bikala baseka mudimu wa Nzambi. Les ivrognes? Bakuatshike bamala. Toi, tu es là, We udi muikalaku. Tu fais semblant. Wenza kalemu. Oh, ton frère, toi, nous sommes là pour que tu tournes à nouveau. Oh, mon frère, je m'assois avec eux, mais je n'ai pas l'habitude de prendre la boisson alcoolique non plus. Frère, frère, tu es le l'air. Ah, mwanetu wa baluma, udi wa mu kasumbu kabu. Amen. Amena. Un chrétien, Mwena Kristo, c'est un homme mis à part. Muntu mwikale mutekibwe ku luseka. Un homme distingué des autres peuples. Muntu mwikale mushilangane ni bisamba bikwabu. Différent des autres peuples. Mwikale mushilangane ni bisamba bikwabu. Même la parole que nous avons, Nansha diyi ditu bikale nadi. Elle est différente des autres paroles. Bikale dishilangane ni meyi makwabu. Amen. Amena. Ah. On continue. Tutu tungunuka njibala. Toujours dans Psaume chapitre 1. Anu mukanda wa musambu chapitre wa kumujilu. Et ne s'assit pas en compagnie des moqueurs, Udi kayuyu kusomba mu kamponya kabasekanganyi nansha. Mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel Kadi udi upeta diakalenga dienda mu mukenji wa tshiendelela. Et la médite jour et nuit. Mwikala wanyine mukenji butuku ni munya. Ses frères, Mwanetu wa balume ewu. cette sœur, Mwanetu wa bakaji ewu. ressemble à un arbre planté près d'un cours d'eau Mupwanangana bu mudi mutshi mukuna kukala ka mayi. Il donne son fruit en sa saison Mutshi udi mwikala ukwama mamuma mu lukongo lonso. Et son feuillage Ni mabeji a mutshi ewu. Ne se flétrit pas. Mabeji a mutshi kayene mikala uma nansha. Tout ce qu'il fait Byonso bidi mwanetu wa balume wenza. Lui réussit. Bipikala bimukumbena. Alléluia. Amena. Alléluia. Amena. Oui, Bulelela. Il y a beaucoup d'échecs Okuikala kumapangila bunyi. À la prière. Kumasambila. C'est puisqu'on n'a pas encore donné la place qu'il faut à la parole de Dieu. Bwalu katwena banji kufila kaba ka bunyi kujijansa mushindu jibikenge jibwe nansha. On mélange beaucoup de choses. Tutipikala tubondakasha bintu bya bunyi. On fait semblant de croire, Twenza kalengo bwa kuitabusha. Mais on n'a pas encore cru. Kadi katwena banji kuitabusha mukabushi nansha. Mais bien aimé frère, Bana bakaji. Vraiment que le Seigneur nous assiste. Bulelela mukalenga ikutukwachisha. Vraiment, il n'y a plus de temps. Kakwene chikondo nansha. Allons dans Jacques chapitre 3. Tuya mukanda wa Yakobo chapitre ende mwisa. Une vie indigne prouve que tu es loin de la parole de Dieu. Sombe juli kalipetangana ni jiji ni lumu lwimpa ujuleja patukani wewe udi mwikala kula ni jiji ya Nzambi. Tu es encore dans tes coutumes. Uchiji mubikajili bya kwenu. Il y a un décès dans la famille. Kudi muntu fu mujiku jenu. C'est toi le premier à exiger des coqs. Apu wewe kumpala bwa bakupa nsolo. Ambila mukaji awu atwale nsolo. Donc dites à cette fille et cette femme là d'apporter le poule ainsi des coqs. Aye kukeba nsolo. Donc elle a cherché des coqs. Wakashibela kabuku. Donc les coqs dont des kashmel kabuku. Un frère, Mwanetu wa baluma. Il est ici. Mwikala musoma. Il peut être enlevé. Wena mejini ujuncha kwa mbwibwa. Tu n'es pas digne de l'évangile. Wena mukumbana ni lumulwipa. Oui, bien-aimé. Obana bakaji. Munyi muno aleke bana betu babakaji bonso basombane muchitalale nunku. Comment vous avez laissé nos sœurs dans leur mariage? Ils sont toujours dans la Non, pendant le deuil. Munkachi mwa majilu bwa mushindu bwa chinga inu balekela nu lutulu. Munyi muno kubelekele basombe lutulu. Comment vous l'avez laissé? Ils sont toujours tranquilles dans le deuil. Kachi keba lulengus. Tu ne peux pas chercher même dans la boisson alcoolique. Le frère court avec sa moto. Afwane twa balumu nyema ni tukutukulu wenda. Il vient avec un sac. Afu uluni chibombi. En coulisses là, Ah mumusokoko. Il est en train de distribuer. Ah mwikale wa banja malupu musokoko. Quand il finit à prendre, Baji ushikishe mukuno mala. Ce sont nos sœurs qui, qui commencent à souffrir. Apu bana betu bakaji bankukenga. Elles sont allées compatir Apu baye bwa kukwabanyane binketa. À leur sœur qui a perdu un enfant. Twabakaji udi mubishimisha mwana wa baluma nansha wabakaji. Les faux frères, Bana betu bawalume badishima. Ceux qui sont indignes, Aba kabajika bene bakumbana. Qui ne méritent pas d'être appelés frères. Bajika bene mwa kwikala bakumbene bwa bababikile bana betu baluma nansha. Ils n'hériteront point le royaume des cieux. Kabakabyana kashijibu kale bwa mujulu nansha. Oui, mes bien-aimés. Bana bakashi. Tokeina na eloko mosusu. Tuyaye mu chintu chikwabo. Nous devons faire attention. Tuncha kujumuka. Oh, tshena nyaka bidi muntu amuto. Bon, je ne pourrai pas partir dans cet endroit-là non plus. Eh, mudimu wa Mamba Crispin. Ce n'est pas l'œuvre des Mamba Crispin non plus. Mudimu wa Nzambi. Ça, c'est l'œuvre appropriée toujours au Seigneur Jésus-Christ. Atulekela. Lorsque tu les laisses, Nzambi udi kupoursuivre. c'est Dieu lui-même qui pourra te poursuivre. Ah. Ceux qui abandonnent le Seigneur périssent. Ah, bonso badi balekela mukalenga bajibikala bafo babutuka. Ah. Et lorsque tu vas partir dans ces conditions-là, Wikale mwakuyi mujinanga ja mushindo yo. Ta place est où? Kabake bakajipenyi. Nous avons lu ici Tujibawala mwabeu. Que quand vous mourrez, Bajufwa. Ce sont vos œuvres qui vont vous suivre. Apu byense jibyebe bivutwa lapa chifuni mwe kibi jibikulonda. Ah. Tu meurs ivrogne, Ufwa mukwa chiki wa mala. C'est l'ivrognerie qui va te. Apu samu mala maluva vunwa kya kulonda. Peuple de Dieu, vous êtes ici. Chisamba cha nzambi nuchapai. Mwane twabalu mufwa. Tujibikalaku. Pour compatir. Bwa twe tukabanyane makenga nenda. Le temps arrive pour exhorter. Chikondo kampani chifika bwa kukankamika. Nous voyons un groupe de jeunes gens avec des kimonos. Tumuna basonga baluma bikala balu atuma kimono. Behele baka benza benze malu ajika mwa kukumbana. Munangibwa mfulusa. Wakunemekibwa angata. En train de souffrir. Njumwikala kenga. Amen. Amena. Ils viennent en kimono. Baluma kimono. On est là debout en train d'exhorter. Tubimana kulu bikala tukankamika. Je vous dis que Inwambila. Les gens n'aiment pas la parole de Dieu. Ndinwambila bantu kaba tubananga jija nzambi. Mais pourquoi Étienne a été lapidé? Bwa chinganye chele bakamwasama bwa. Quand il a parlé, Chikondo cha kokula wakulushina mena. ils ont bouché leurs oreilles. Bakukanga machapu. Ils ont graissé les dents. Bakuikusumakaje menu. On l'a pris, Bakumwangata. On l'amène là-bas. Bamutwala kwako. On commence à. Babanga kumwasama bwa. On prêche. Benda bayisha. Ils arrivent là-bas. Bafiko kwakwa. Ah non, To. ah non. To. Ils commencent à tomber. Babanga kukuluka. Ploup. Benda bakuluka. Ils font leur démonstration. Benza ma démonstration abu. Nous, on croyait que les frères étaient chrétiens. Twetu tutabujani mwane twabalu na Kristo wetu. Les frères, 1 mètre. Mwane twabaluma uchimwikala mukumya wa bisusu. Karateka. Mukumya wa bisusu. Lors des recueillements, Mu chikondo cha kujakijila. On vient avec un brevet Balweni mukanda wa njikishilu. De ceinture noire. A ceinture noire mukaba mufika. Oh, à titre posthume. Ewe uku mukumbena muji mukampanda. Notre frère, Mwane twabaluma. Il était aussi karatéka. Uvumwikala mukumya wa bisusu. Peut-être quand on était dans l'ignorance, Papa tubikala mujipanga. Ah, on est un moment, on était des karatékas, Ah mu chikondo kampanda tuvo kukumanga bisusu kwa on kwene était kwa. des boxeurs. Tuvubikala Mais tukumanga lorsque nous bisusu. sommes venus au Seigneur, Kati chikondo chitokwita bushe mukalenga. on a abandonné tout cela au pied de la Ah, croix. kwa kulekele byonse ebikumuchimu cha makana. Mais bien aimé, Bana bakashi. On arrive Tufika. à la morgue. Tufika ku mwabuji balamina Là, muchitalu. c'est notre frère. Apu mwane twabali mukwabo. On fait sortir le corps de la morgue. Bafatula mubiji uvu mufwa mwaba wachila minu cha mashika. On a amené le corps là où il travaillait au péage. Apu angatai mubiji uka mufwa nutwala mwabu mwane twabaluma wenza muji mwaba wa chifuta ja bitaji. Oui, nous sommes allés au péage. Apu bakuya mwaba wa chifuta ja bitaji. On a tourné avec le corps. Bakunyunguluka ni mubiji uka mumana kufwa mwaba wa chifuta ja bitaji. Après, Pashisha on annonce notre programme. Apu bakobola bubuka mubuku wabo. Il faut amener dans les terrasses là-bas. Bishinga bamutwala mwaba kampani muchipapu chimpa. Je demande au pasteur André. Nyebeshe mwane twabaluma mukulu Andre. Mais c'est quoi? Nchinga ni bulonga kaji. Ah, frère Jean, Mwane twabaluma yo. On avait beaucoup parlé aux frères, ils n'écoutaient pas. Tuvu bambi ya bunyi mwane twabaluma kavumvwa. Le frère avait un bar. Mwanetu wa balume uvua ne muaba wa kuseka, muaba udi bantu bonso basobenyi bibayi kusomba. Et les prostituées aussi réclamaient le corps. Ah, ne bendi ba masanga wa balume. Oh, il doit passer par ici. Ah, bijinga apitile muaba eu. Les prostituées. Bantu benji ba Ils masandi. disent qu'il était le leur. Bantu benji ba masandi bamba ne, mwanetu wa balume uvua wa kudibu. Le frère qui meurt, Mwanetu wa balume ufua. Il y a un fumeur de tabac Apu munua wa makanya à Mudjoul. A mujulu. Mais ouais, c'est que pire master na biso. Aye usuvu nyana wetu menemena. Ouais, tozalaki kobendela ye tabac Ye imenu tuvu tuno nenda makanya mujulu. Ya Kikongo. Apu tuno makanya mujulu tunu tufingaja. Ya Kikongo. Ya Kikongo. Un frère, Mwanetu wa balume. Un fumeur de tabac, Bikala banwa ba makanya mujulu. Les réclame. Bikala bamulomba. Nous, nous sommes là, Twetu bikala ku. prêts pour croiser. Bavungana maboko. Ce sont toutes les œuvres là qui vont vous suivre. Apu byenzeji byonso bidi mwikala wenze bikibikale mwa kukulonda pa jukwa. Amen. Amen ha. Oui, Bulele. Allons dans Jacques chapitre 3. Tuya mukanda wa Yakobo chapitre mwisatu. Eh bien aimé, il y a beaucoup de choses. Banangi kudi bintu bya bungi. Honorable, veuillez un peu m'excuser. Honorable wakunembe wakupalumu mulami udi mwa kumfile lusa. Jacques, nous courons Tuya banyema mukanda. L'épître de Jacques. Mukanda mfunda kudi mupostolo Yakobo. Oui, chapitre 6. Yakobo chapitre mwisambo. Oui, nous lisons. Utubala. Sa. La langue aussi est un feu. Ludimi fa lulutu luikala kapya. Amen. Amena. Yes. La langue Ludimi. Est un feu. Ludimi fa lulutu luikala kapya. Amen. Amena. Oui, mon frère, ma soeur, Mwanetu wa balume wa bakaji. Ouvrez les oreilles. Kangula macheba umvo bimpa. C'est le monde de la méchanceté. Ah, mbuloba bwa chikisu. Est-ce que vous êtes ici? Nudi kwai. La langue Ludimi. Est un feu. Ludimi luikala kapya. C'est le monde de la méchanceté. Ah, mbuloba bwa chikisu chule tenta. La langue se trouve parmi nos membres. Ah, ludimi ludi luikala munkachi mwa bijimba bya mubidi wetu. Elle suit tout notre corps Ludimi elu luikala lonesha mubidi wetu wonso mushima. Et enflamme le cours de notre existence. Ah, ni ludimi elu luikala lunyanga kasha mumuntu bwetu bonso. Étant elle-même enflammée par l'enfer. Ah, lolu ludimi luikala lukwachikibwa bwa kuyimungena. Toutes les espèces de bêtes, d'oiseaux, de reptiles et d'animaux marins peuvent être domptées et ont été domptées par l'homme. Nyikajili yonso wanyama ijibuka nansha nyama ijilanda panshi nansha nyama yonso idi mikala mu nyikajili yonso ivu mikala. Ni nyunyi. Nansha ivu nyunyi. mikala mikokesha kudi muntu. Amen. Amena. La langue, en revanche, aucun homme ne peut la dompter. Ah, ludimi muntu nansha umue kena mua kulumbushile nansha. Peuple de Dieu, vous êtes ici. Tshisamba tshia Nzambi nudi kwai. La langue, Ludimi c'est un mal qu'on ne peut pas maîtriser. Ah, mbubi butudi katuyi mua kupepesha bimpe nansha. Elle est pleine d'un venin mortel. Ah, ludimi ludi luikale lulengu ludi luikale lushipa. Par elle, nous bénissons Dieu notre Père. Ah, ku ludimi eku tudi bikale tubenesha Nzambi tatu wetu. Et par elle, nous maudissons les hommes faits à l'image de Dieu. Apu anu ku ludimi eku tudi bikala tuela bantu mulawu bantu badi Nzambi yeye mufuka. De la même bouche sortent la bénédiction et la malédiction. Anu ku mishiku yumwa kudi kuikale kupatuka mabenesha pashi kupatuka bidi milawu. Mes frères et sœurs, Banangi bonu bakashi. Il ne faut pas que tel soit le cas. Kabiene bijinga bikale mushindu eu nansha. Que ça ne soit pas pour nous, le peuple de Dieu. Kabikaji bwetu twetu tshisamba tshia Nzambi nansha. Que le Seigneur nous assiste. Mukalenga ayikutukuatshisha. Que le Seigneur nous accorde sa grâce Mukalenga atupeshangasa wenda. D'avoir une langue qui est au service du Seigneur. Bwa kuikale ludimi luikale luteki bwanu ku mudimu wa Une mukalenga. langue qui est au service de l'amour divin. Ah, ludimi luikale ku mudimu wa dinanga dia Nzambi. Amen. Amena. Une source fait-elle jaillir par la même ouverture de l'eau douce? Et de l'eau amère. Musulu udi mua kupatula anu musangu umue mayi mimpa, pashishe utwale mayi ya bululu anyi? Un figuier, mes frères et sœurs, Banangi bakaji, mutshi kampanda peut-il produire des olives udi mua kupatula bimuma bimpe bia kudia ou une vigne de figues? Anyi udi kutwala bimuma bibi anyi? De même, Bia muomumue, aucune source ne peut produire de l'eau salée et de l'eau douce. Ah, musulu kawena mua kutwala mayi mimpe, pashishe utwala mayi mabi nansha. Amen. Amena. De la même bouche. Anu ku mishiku yimue. Frère, kola pambula yo. Mwanetu wa balume, Nzambi akubenesha. Ah. Nansha mundi mumuele moyo emu. Malgré je l'ai donné la salutation. Tshitu munanga frère wowo to. Bon, je n'ai pas ces frères ici. Ah, anji tshiena musue kumumona to. Ah, je ne veux pas les voir. Qu'est-ce qu'il a fait pour toi? Tshidi mukwenzela ntshinganyi? Nalingaka ye te. Tshitu mumunanga nansha. Mais si nous ne pardonnons pas nos offenses, Batuikala katuena mua kufuilangana bilema bamue ne bakuabu, Dieu aussi ne pardonnerait pas nos offenses. Nzambi penda mu diulu kabakatufuila matomboka etu nansha. Comme une sœur qui me disait à Matadi, Bu muvu mwanetu wa bakaji uvunga luseke lua Matadi, frère Jean, mwanetu wa balume Yona, soki bokulimbisa frère wana, nuenu bayi kufila mwanetu wa balume ulusa, ah, bolimbisa ye nga nako kolimbisa Ah, ye te. nuenu mumufile luse, kadi meme tshibaka mufile luse nansha. Mais toi aussi, Wewe peba tu commets des forfaits. Surtout enzi yebe bilema. Ah, Bulelela. mais Dieu ne va-t-il pas te pardonner? Nzambi penda kene mua kukufila pende luse anyi? Mais bien aimé frère, Bana bakaji, nous devons revenir à nous-mêmes. Tudi ne tshia kualukila mu tuetu nkayetu. Alléluia. Amena. Lisons honorable Sago Chemukandao. Wakunema wakufa lumu ukamana kufila kabeji. Tosala tosilisa. Twenzanu wakukomesha. Hébreu 12, Ebelu chapitre wenda wa verset 1. Verset wenda wa kumuji. Nous donc aussi, Tetu petu, puisque nous sommes entourés d'une si grande nuée de témoins, tudi bikala banyunguluka bikola kudi ditutu dinene dia bajadiki. Amen. Amena. Croyez-vous que partout à la cité, nous sommes entourés par plusieurs témoins? Nudi bitabuja ne miaba yonso miaba itudi basomba tudi bikala banyunguluka bia bungi kudi ditutu dinene dia bajadiki anyi? Oui. Bena Mishonyi badi koko. Dont les protestants sont là, Bena Katolo badi koko. Dont les calotins sont là, Bena Malemba badi koko. Dont les malembistes sont là. Mais nous qui disons que nous sommes les croyants du message biblique du temps de la fin, Kadi tuetu badi bikala bashukula patoka tudi bena kuitabuja ba mukenji wa tshikondo tshia ndekedi, tous les regards sont sur nous. Meso onso a bantu adi mikala matutangija. Amen. Amena. Moindre pépin, Wenza anu tshilema tshikese, tu vas faire blasphémer le nom du Seigneur. Akuya kupenda dina dia mukalenga. Mais, si, ou tout frère, Mais il est le frère, il c'était frère du message. Si, ou tu sais, Il est une sœur du message. Yeye udi upendangana wo. Mais comment il est en train de gérer les autres, comment? La sœur qui insulte, Ah, mwanetu wa bakaji upendangana. Elle insulte. Upenda. Bon, le verset là qui m'arrive, Dieu voulait le dimanche. Tokozongela. Verset ujundwile mu menshi mudia lumingu nitupinganyine mu verset. Soki nakoti kuna, Bwalu meme mbwele mu verset. Ekozala pas suffisant. Ni bikale kabjiluta tu. Rejetons tout fardeau et le péché qui nous enveloppe si facilement. Apu tuimashayi bubi bonso ni mpekatu yonso yidi twenzeje bwa tuyikwenze bibubi bipepela. Et courons avec persévérance l'épreuve qui nous est proposée. Apu tuyikunyema tunyema katuyitupungila bwa makenga wonso ajimikala matutekela. Amen. Amena. Que le Seigneur vous bénisse. Mukalenga Nzambi Que le anubenesha. Seigneur vous bénisse. Mukalenga Nzambi anubenesha. Mettez-vous debout. Twimana ikulu banangibwa. Chacun de nous va s'examiner. Yonso wakutujuya kujipima. Quel est ce péché-là qui t'enveloppe facilement? Mpekatu kayi udi mukunyunguluka udi ukwenze bwa wikale wenze bubi bipepela? Mon frère, ma soeur, Mwanetu wa balume wa bakaji, c'est encore possible ce soir. Bidi kabidi jesa bwebe tshilolo edi. Si tu es ici, Pa wikale udi muaba eu, inclinons nos têtes. Tunyika ku mitu yetu panshi. Fermons nos yeux. Tukanga meso etu. Tous mes péchés, tout. Allez-y, frère. Mibi yanyi yonso tuyi mwanetu wa balume. Mes péchés, Alléluia. tous mes péchés sont sans.